það hafa skapast harðar umræður á internetinu síðustu mánuði samband gervigreindar við samfélagið. Einn angi þeirrar umræðu snýr að listum. Íslensk tónlist búin til af gervigreind hefur verið eitt bitbeinið. Við erum ansi mörg svona svolítið með andan í hálsinum gagnvart þessu fyrirbæri, hvernig gervigreindin kemur inn í samfélagið, líf okkar og störf. Gervigreindin núna að skrifa jólabókaflóð ársins 2026 hér á landi er svona önnur spurning. Talsmenn listamanna eins og Stef, þeir hafa varað við áhrifum gervigreindar á tónlistabransan. Ég heyrði líka í gær á Rás 1 umræðu eftir hádegisfréttir þar sem var verið að tala þá öryggisviðsjá sem í heiminum vegna upplýsingaóreiðu og þar gervigreindin náttúrulega misnotuð, held ég að sé rétta orðið. Á morgun verður haldin málstofa gervigreind hjá Reykjavíkur Akademíunni og þar eru nokkrir fyrirlesarar og ég fengið einn þeirra hér að Rauðaborðinu til þess að ræða, við byrjum á listunum held ég og svona því sem ég var að ávarpa á þann í inngangnum en færum okkur nú sennilega víðar. Þórhallur Magnússon, þú ert rannsóknarprófessor við hugvísindasvið HÍ meðal fyrirlesara sem sagt á þessari ráðstefnu eða málstofu gervigreind á morgun hjá Reykjavíkur Akademíunni. Vertu velkomin. Takk fyrir. Það sem ég impraði á, þetta eru svona kunnuleg deiluefni hér innanlands, hvort gervigreindin mun skrifa bækur, semja tónlistina og svona, ef við byrjum þar, sko, ég hef svona meira fundið fyrir neikvæðri, mér sýnist fleiri fréttir en færri snúað einhverjum svona álitaefnum í hvað var það til dæmis listir og fleira, það rétt aðtuga hjá mér? Já, og það eru góðar ástæður fyrir því. Já. Það er náttúrulega að mikið af þessum módelum sem við sjáum í dag eru að taka efni sko ólöglega og þjálfa þessi módel. Já. Þannig að við sjáum að Meta og OpenAI og aðrir hafa verið að taka sko af einhverjum rússneskum síðum bækur fólks í sko án þess að borga nokkuð fyrir þær og þjálfa þessi líkön og sama með tónlistina. Já. Þannig að hérna erum við að tala svona vist sko auðvald og sem sko með svona vissa extraction policy bara að nýta það sem fyrir án þess að borga nokkuð fyrir. Já. Og auðvitað það ekki æskilegt að gera það þannig, en svo kemur líka á móti sko það sem verið að gefa út af þessu efni eða hvernig þessar þjónustur eru settar upp, að fólk að kaupa aðgang að því að geta promptað eða kveikt á og fengið lag eða bækur eða ritgerðir sko með því að skrifa bara einhverja 1-2 setningar inn og þetta svona tekur valdið af fólki, listafólki. Sko listir í raun og veru rannsókn, þú ert að fara, þetta ferðalag, þú ert að skoða þinn eigin huga og þínar eigin tilfinningar og hugsanir. Já. Og þetta langt og strembið ferðalag, þú ert að semja bók eða tónverk. Já. Og þarna ertu bara hífður upp á toppinn á fjallinu með þyrlu einhvern veginn sko án þess að fara í gegnum þetta listræna ferli. Þannig að mörgum finnst þetta náttúrulega bara að vera svindl sko. Sem það í ákveðnum skilningi. Já, á vissum skilningi þetta svindl sko. En á sama tíma þetta náttúrulega stórkostleg verkfræði og það margt alveg frábært við að þetta skulle vera komið og hægt að gera. En við erum hérna að tala það sem ég kalla gerviefni eða synthetic media. Það ekki verið að sampla eins og rappararnir voru að sampla jazzryþma og trommurryþma og svona. Þetta ekki sampla, heldur verið að búa til eitthvað úr svo miklu magni af gögnum að það aldrei hægt að finna neinn uppruna. Þess vegna Stef og aðrir í vandræðum vegna þess að það ekki bein höfundaréttarlög brotin. Það eru sko
lögin sem voru brotin voru að það var tekið ólöglegt efni og þetta þjálfað, en oft útkoman, það eru einhverja melodíur, hljómagangur og annað sem ekki úr einu verki. Þar liggur oft vandinn og þess vegna þetta svo flókið í dag, sko. Til dæmis þegar við erum að sko herma eftir persónueinkennum einhverja listamanna, það geti verið rödd einhvers eða eitthvað svoleiðis, og þá þarf að vernda þessa persónu listamannsins eða listræna tjáningu og Danir eru að setja þessi lög og Stef og aðrir hafa verið að tala að þetta þurfa að gera, sem mjög fínt, en sko þá fer þetta að verða svolítið flóknara þegar tæknin verður þannig að þú getur blanda saman 10 röddum til dæmis og hvernig leysum við lögfræðin í því þegar það 20% Frank Sinatra og 10% Bubbi eða eitthvað svoleiðis, sko, í röddinni. Það fer að vera flókið. Sko, þegar maður byrjaði að nota Google Translate þá sló maður þarna inn einhver texta, síðan umritaði maður textan því að þýðingin var náttúrulega gölluð og maður breytti orðaröð og maður, sko, en samt þá taldi maður að tímasparnað væri ræða og þetta svona, ég nefni þetta þegar mér fannst þetta gagnlegt, sko. En það svona margt sem bendir til þess að í staðis að þetta sé svona hækja og hjálpi til þá sé svona freistnivandi kannski að leyfa þessu bara að gossa einhvern veginn og nú talað að greinar í blöðum og jafnvel frá nafnkunnu stjórnmálafólki séu bara skrifaðar af gervigreind og manni finnst maður stundum verða var við einhverja svona stílbreytingar og maður sér svona einhver einkenni í texta sem maður bara, hvað þetta? Eitt tæknin og annað hvernig við umgöngumst hana? Já, ég myndi að halda að við þurfum að vera miklu kritískari á því hvernig við notum þetta. Það ekki? Það náttúrulega, sko, ég sé gervigreinda texta, ég les náttúrulega allan daginn og ef ég sé frá nemenda til dæmis texta, þá skynja maður gervigreindina. Það svona miðjumóð eitthvað. Þú notar einmitt sögnina að skynja. Já. Það erfitt að benda á nákvæmlega, sko. Oft svona til að byrja með þá gat maður alltaf séð þetta þegar þriðja málsgrein byrjaði alltaf á overall, komma og eitthvað svona rumsa. Þetta orðið aðeins flóknara í dag, en það eru svona viss orð sem hún notar mjög mikið. Og fostering bla bla og eitthvað svona og þetta svona miðjumóðs texti sem ansið þreytandi og leiðilegur og það vantar hún að passa sig á að styggja engan. Já, það vantar sálinni í þetta og svoleiðis. Og háskan og ögrunna og bitið. Já. Og annað við þetta líka að þetta náttúrulega tækni sem byggð og mikið upp af enskum textum. Og svo þetta þjálfað út frá það sem ég kalla kalifornísku siðferði. Það þessi prósess alignment þegar það verið að svæla út allan viðbjóðin og þetta gert svona nokkuð þægilegt og kurteist og allt svoleiðis. En þá erum við komin með, sko, amerískan hugsunarhátt og þá finnst mér að við þyrftum að bara muna eftir Þorsteini Gylfasyni og hans heimspekingi og hans hugmyndir að hugsa á íslensku. Hvað það að hugsa á íslensku og það að hugsa á íslensku ef þú biður eitthvað gervigreindaforrit að framleiða íslenskan texta? Málið nefnilega það að hún ekki að hugsa á íslensku, hún að hugsa á ensku en spýtir út íslenskum texta. Þannig að þetta á vissu leyti þetta nýlendustefna þessara stórfyrirtækja sem að fara yfir bara heimsbyggðina og við á Íslandi erum náttúrulega mjög samstilt amerísku siðferði að mörgu leyti en þetta skapar vandræði í öðrum löndum, til dæmis Íran eða Kóri eða eitthvað þar sem, sko,
stjórnmálin og siðferðið eru allt öðruvísi heldur en þetta kaliforníska siðferði. Þannig að þannig ný viðbætt ógn við íslensku dvergmálsamfélag. Já, heldur betur og okkar hugsun og hvernig við tjáum okkur menningu mjög mikið. Já. En á samaskapi má segja að það von og Vilhjálmur í miðvænt hefur til dæmis verið að tala það að sko krakkar í dag eru svo mikið í ensku málumhverfi, endalaust á YouTube og þessum miðlum og það getur komið upp svo staða bara að og svo tækni að þetta verið þýtt bara í rauntíma yfir á íslensku. Þannig að krakkarnir okkar fara að hlusta á þetta bara á íslensku. Er það brýnt? Þökk sé gervigreindinni og það brýnt? Já, ég myndi segja það. Ég held að það væri bara ansi gott ef þó að það sé ekki einhverja snilda þýðingar að krakkarnir okkar gætu hort á efni þá á íslensku, lesið á íslensku og svona vegna þess að þau eru svona hálf með annan fótinn í ensku málumhverfi og þeirra svona áhugamál eru svo mikið þar sko. Svo þegar þau tala íslensku þá það er alltaf þessi endalausu orðslettur sem koma inn að því að hugurinn einhvern veginn í öðrum heimi sko. Nei, það svolítið trublandi fyrir hugan sko. Við erum að tala vandamál sem fylgir gervigreindinni og við ætlum að nota gervigreindina til þess að leysa vandamál. Já, það náttúrulega sko, þegar við tölum gervigreind þá erum við náttúrulega ekki að tala neitt eitt. Það er svo mikið hægt að gera og þessi hugmynd að framleiða texta á þennan hátt, þetta var ekki takmark gervigreinda rannsókna eins og hún var í háskólum og í fyrirtækjum út allan heim síðustu 20-30 árin að svona yfirtaka mannlega sköpun eða hugsun en OpenAI kom fram með þetta sko fyrir nokkrum árum síðan og þetta virkaði alveg þetta var áhrifamikið og flott en þetta var mjög léleg tækni og Google var til dæmis með sömu tækni, var búin að þróa sömu tækni en þeir settu þetta ekki af markað vegna þess að þeim fannst þetta svo lélegt og biðu en nú gátu þeir ekki verið eftir á í samkeppninu og eru búin að setja sína gervigreind á netið og OpenAI eru orðið miklu betra bara með því að þjálfa á meiri gögnum og þjálfa oftar og allt orðið miklu stærra en þetta ennþá mjög léleg tækni og mjög í raun og veru sko áhugavert að við erum að hoppa á einhverja svona tækni sem virkar ekki betur en þetta Við myndum ekki til dæmis fara að fljúga á milli landa ef 10. hver flugvél myndi hrapa. Nei. Og tæknin eitthvað sem sko á að hjálpa okkur og á að vera stuðningur. En erum við komin með tækni sem svo stórhættuleg vegna þess að hún bullar svo mikið, þessi gervigreinda textar. Það svona viss tónn eins og hún viti allt mjög mikið og vel en hún getur verið að segja alveg ótrúlegustu vitleysu og þetta auðvitað í lagi ef þú ert bara að spyrja hvernig á ég að útbúa mig fyrir fjallgöngu eða eitthvað svoleiðis eða hvað ég að gera þegar ég fer til Parísar skiptir ekki máli hvort þú missir á einhverju safni eða eitthvað en ef þú ert að fást við fræði hvort sem það verkfræði eða hugvísindi eða læknisfræði eða eitthvað svoleiðis sko, þá fer þetta að vera það svolítið hættulegt sko, vegna þess að þá fer hennar svona spuni að bulla og tengja hluti sem ekki tengdir og á hátt sem með þennan gífurlega sterka besserwisser tón það er oft talað hún sé hrútskýrandi á sterum þessi gervigreind Þannig að þar liggur hættan svolítið sko. Ég myndi segja sko í akademíunni, í námi og í hlutum þar sem það virkilega skiptir máli að hlutinni séu réttir, útreikningar eða til dæmis bara í heimspeki, maður getur ekki bara bullað eitthvað þegar maður að vísa í einhvern
Nei, og hvað verður jólabókaflóð, hvað verður gæði bókana ef höfundar freistast til þess að láta gervigreindina skrifa að miklu leyti afurðir þeirra næsta ár. Ég ekki að segja að það sé líkt að það gerist, bara svona, svo tökum við ögrandi dæmi, hvað missum við? Sko, ég held að rithöfundar nota gervigreindina á allan mögulegan hátt. Það eru náttúrulega sumir sem vil ekki sjá þetta og nota þetta ekki á nokkurn hátt. Svo eru aðrir sem eru kannski að svona hugleiða með gervigreindinu, hugsa með henni, sko, hvernig ætti ég að gera þessa persónu meira skapandi eða skemmtilega, hvernig geti ég gert þetta og hitt og svo skrifa þau bara sjálf kaflan eða svo eru aðrir sem láta útbúa textan fyrir sig og breyta kannski og svo kannski alveg í hina áttina þá hitt hérna í hinar aukarnar þá bara fólk sem lætur þetta bara skrifa fyrir sig og hvað missir lesandinn þá? Já, sko það náttúrulega einhver mennska í mennskum texta og texti sem sko gerviefni gerviefni, það ekki það liggur ekki skilningur á bak við neina einustu setningu. Gervigreindin skilur ekki hvað hann að segja. Þetta bara statistík og hún skilur ekki einu svona orðið, ekki eitt einasta orð. Þó að þú getur síðan spurt hana hvað þýðir þetta orð, kemur hún með romsu, en í samhenginu þegar hún að skrifa, skilur hún ekki orðin. Og hvað missir lesandinn? Lesandinn missir þá náttúrulega tengsl við manneski, tengsl við einhvern sem að tjá sig, tengsl sem hefur einhverja heimsýn og þetta verður svona yfirborðs samþætting, svona meðaltal, miðjumóð af því sem hefur verið áður skrifað og það svona hættan að þetta hefur líka áhrif á stíl. Það var til dæmis hljómsveit sem gaf út plötu með 10 lögum og hún var það eins vinsæl bara út af nýja bruminu held ég. Þetta hljómaði ágætlega svona sem poplög, maður myndi ekkert taka eftir því að maður væri að keyra í bíl að þetta væri gervigreind sko, sem var í útvarpinu. En það var svolítið skemmtilegt og athyglisvert að sko röddin á söngvarunum var alltaf ólík í hverju lagi. Já. Af því að þegar þú promptar þá getur ekkert beðið þessi gervigreindin að vera með einhverja vissa rödd. Og ég held að áhættan náttúrulega að lesandinn þá missir sko tengsl við einhverja manneski, við einhverja rödd, við einhverja sýn. Það rifjast núna upp fyrir mér að grískur leigubílstjóri á eyjunni Krít síðastliðið sumar. Ég og sonur minn við fengum far frá honum frá öðrum alþjóðaflugvellinum á Krít í áttið áfangastað, gististað og það fyrsta sem hann gerði það var að kveikja á einhverju græðu þarna og hann sagði hróðugur að hann væri textasmiðurinn en gervigreindin hefði alfarið séð að búa til tónlistina og svo spilaði hann fyrir okkur textana sína sem að gervigreindin hafði öll búið til tónlist utanum. Það var nú ekki besta músík í heimi en hann var eins og svona sko barn sem hefur beðið sko í 10 jól eftir dótinu sínu og hann var svo hamingjusamur og maður sá alveg hvernig það lýsti upp hans eigin tilveru. Já, þetta náttúrulega sko, það svona viss demokratisering í þessi maður væri kannski ekkert að fást við tónlist. Hann var í rauninni ekkert að fást við tónlist, hann bara langaði að hafa einhverja texta, segja eitthvað og það var það eina sem kom frá honum, það voru textarnir. En þarna hann búinn að finna sér leið til þess að koma textanum sínum í tónlist og hann ægilega ánægður og þetta gefur honum lífsfyllingu og gildi og í raun og veru má alveg sjá jákvæða hliðina á því sko, því fleiri sem hafa ánægju af tónlist því betra vegna þess að það bara heilsufarsmál að okkur líður vel þegar við erum að fást við tónlist og það hollt að vinna með tónlist en það ekki allir sem hafa haft þau forréttindi að fá tónlistarnám til dæmis
eða tækifæri eða tíma til þess að vinna í tónlist. Þannig að þegar fólk að gagnrýna til dæmis gervigreindina út frá þessum hlutum með gæði og svo afkomi listamanna, það eitt sjónarhorn, en annað að nú fullt af fólki sem getur leikið sér á skemmtilegan hátt og samið tónlist og gert tónlist og haft ánægju af. Þannig að þetta ekki alls slæmt. Nei, þú nefnilega ansi mörg sjónarhornin. Já, þessi sterka gagnrýni á gervigreind kemur oft frá fólki sem hefur atvinnu af og óttast þetta. En þá myndi ég segja að atvinnutækifæri í tónlist eða sem sagt afkomu leiðir, það vandamál sem við sjáum með streymisveitum, og þetta það sama í bókmyndum með hljóðbókum, að listafólkið ekki að fá neitt í sinn hlut. Það ekki gervigreind að kenna, þetta bara stórkapitalismanum að kenna hvernig svona komið fyrir listafólki. Þannig að við ættum frekar að ráðast að þeim vanda og þó að einhver sé að leika sér með að búa til eitthvað gerviefni í tónlist, þá það ekki svo stórkostlegt vandamál miðað við hvað að gerast í þessum streymisveitum. Svo þetta náttúrulega með gæðin að góð tónlist rannsókn, opnun inn í nýjar víddir og fólk að koma með eitthvað nýtt og bókmenntir líka. Og það bara mjög ólíklegt, nánast óhugsandi eins og hún virkar í dag, að gervigreindin komi með eitthvað slíkt. Þannig að hún býr til eitthvað miðjumóð. Þá bara vandamálið, ef fólki líkar miðjumóðið svo mikið, en þá líka spurningi, höfum við ekki alltaf bara verið í því? Ég meina, hefur ekki alltaf bylgjan bara verið að spila miðjumóð undanfarna áratugi, Þannig að það margar hliðar á þessu. Ég veit það og þegar vorum svona kastið á mér okkar hvað við ætlum að ræða hérna, þá það bara milljón atriði sem væri hægt að ræða og við vorum líka að ræða það hérna áður en við settum niður rauðaborðið að viðhorf okkar og þróunin svo hröð að þetta svona umræðefni sem að tekur breytingum nánast frá mánuði til mánaðar eftir í hvernig tækni og alls konar málum vindur fram. En ég nefndi það að þú værir á meðal fyrirlesara á morgun á málþingi þegar þér eru búið að flytja erindi, þá einmitt hefur þú örugglega getað þú hefði getað borið víða niður, en hvað fannst þér svona mikilvægast að leggja áherslu á, hvað var fyrir valinu hjá þér, hvað ertu að tala á morgun? Já, ég ætla svona aðeins að ræða frumspeki sköpunar. Við erum í svona vissum öngstræti með það hvernig við hugsum gervigreind og skapandi gervigreind. Og í raun og veru gervigreindin hér að koma fram sem svona spegill á mennskuna. Við skýrum hugtökin okkar hvað ætlun, hugur, tungumál, sköpun. Hugtakið sköpun verður bara mjög spennandi núna eftir að gervigreindin farin að skapa á þennan hátt, og við þurfum að svona styrkja og endur skilgreina þessi hugtök sem við erum að nota. Kemur úr heimspeki áttinni sjálfur? Já, ég heyri það bara. Já. Þannig að mér langar svolítið að ræða þetta, hvernig gervigreindin svona endur skilgreinir hugmyndir sköpun. Já. Og ég tek þá fyrir svona smá svona frumspeki sköpunar, hvernig við höfum hugsað ólíkt sköpun bara frá tímum Grikkjana í gegnum miðaldir og 17. öld og svoleiðis. Fólk á 17. öld var til dæmis mjög mikið fyrir það að búa til svona combinatorics, samþættingar list og svona reglur til að semja tónlist sem í raun og veru var bara gervigreind. Frægur teningaleikurinn sem Mozart spilaði oft, að henda teningum og búa til melódíur og
og tónlist út frá því. Í raun og veru það bara svona gervigreindar kerfi. Reyndar ekki sko tauganet, heldur meira það sem við kalla symbolic AI. En sko, já, við höfum verið í gegnum tíðina alltaf verið sko tónlistafólk notar alltaf tækni. Þegar einhver ný tækni kemur fram og listafólk, þá hún alltaf tekin upp af listafólki og það skapast alltaf svona viss órói í kringum það. Til dæmis bara þegar skriftin kom fram, þá var Sókrates með miklar áhyggjur af því að nú getum við bara að fara að rumsa upp úr okkur hlutum á þess að skilja nokkuð skapaðan hlut. Og þegar prentvélin kom fram, þá voru margir, kirkjan var með áhyggjur af þessu, rithöfundar voru með áhyggjur af þessu, skrifarar, ritarar sko, sem skrifuðu bækur voru með áhyggjur af þessu, að almenningur geti núna bara farið að semja bækur sem væru bara vulgar sko. Og hvað verður þá aðalinn og elituna? Já. Þannig að sko ný tækni skapar alltaf einhvern vissan óróa og við erum akkurat í miðju kafi núna átta okkur á því hvað að gerast. Þannig að mér langar aðeins að skoða í þessum fyrirlestri þessar aðstæður og svo líka tala svolítið þessa óreiðu sem að skapast sko með gerviefnið sko, deepfakes og það sem við erum að sjá sem í raun og ekki jarðtengt eða unnið upp úr neinu heldur bara búið til úr liggur við engu en það búið til úr svo sko milljónum texta og tónverka og svo kemur bara eitthvað upp úr þessu sem ekki með neina rætur eða neina ætlun eða neina sál sko mér langar aðeins að svona fjallum það. Já, þú notar orðið sál. Það metafóra. Ég nú stunda hugfræði líka og hef nú ekki neina sérstaka hugmyndir að það sé einhver sál sko, en ég að tala þetta mannlega sko, þessa tjáningu. Já, og algengar áhyggjur heyrir maður hjá fólki að séu mennskan í þessu samhengi öllu. Ertu sammála því að mennskunni geti stafað ógna gervigreindinni? Já, ég held að sko hvað mennskan og hvað það að vera í sjálfum sér, það að geta verið í sjálfum sér, verið hugleiða sko, skynja heiminn og uppgöta hann og opna víddir og rannsaka og ég held að mennskan stafi ógn af bara félagsmiðlum sko, þessi endalausi sko árátta eða fíkn í skjáin á öllum tímum og að fá aldrei frið í huganum til þess að láta hugsanir renna í gegn og skynja eitthvað og upplifa eitthvað fallegt sko. Þú ert kannski að horfa á eitthvað fallegt sólarlag en það alltaf skjár þarna, þú ert bara að taka myndir af sólarlaginu sko. Þannig að þetta það sem mennskan held ég við séum svolítið í vandræðum og gervigreindin kemur bara inn í það sko, þessi gerviefni, þessi yfirborðsleiki og svona sýndar tilvist einhver sko. Já, hvort við greind korporísku aflana að etja þegar þeim kemur að bergmálshellunum og hvernig útlut okkur í búblur eftir skoðunum og sópa okkur inn í kannski verri kima heldur en ætti að vera oft. Hvort það sko greind þeirra sem véla eða gervigreind sem við eiga? Já, sko þessir algoritmar sem hafa verið í félagsmiðlunum, þetta var nú ekki mikil gervigreind eða sem sagt ekki gervitauganet til að byrja með, þetta voru oft bara mjög einfaldir algoritmar. En núna þetta náttúrulega orðið það og þeir eru farin að nota þetta en þetta sko já, þetta áhyggjuefni, hvernig við erum að komast inn í þessar búblur og hvernig félagsmiðlarnir ýta alltaf út í öfgarnar.
sko framreiða efni sem öfgafullt eða sko setja það á tímalínuna hjá okkur til þess að fá viðbrögð, til þess að fá fleiri klikk, eitthvað sjokkerandi og þér finnst það svo sjokkerandi og þú verður að klikka til þess að kíkja á það sko. Og þá erum við komin með þessar öfgar í báðar áttir sem náttúrulega bara stórhættulegt fyrir okkar samfélag. Við sjáum það bara á Íslandi núna hvernig öfgarnir að aukast. Og það eins og maður deyfi sig sko fyrir þessu áreiti, þannig að þurfi alltaf meira og meira til þess að snerta tilfinninguna sem leiðir til þess að maður tekur ákvörðun að lesa eitthvað sluðs. Kannast ekki við það? Jú. En það þannig sem sko ungt fólk talar það, þeim líður svo vel þegar þau taka sér frí frá símanum. Og fólk kannast alveg við þetta og ég held að það sé hérna í mitt sem sko náttúrulega bara útivist og svo listir koma inn sem bara hreinlega bjargartæki, þú veist, fara á tónleika og geta verið í augnablikinu á tónleikum á þess að vera að skrolla eitthvað, þá ertu með fólki upplifa eitthvað stórkostlegt og það eitthvað, og eins með þegar þú lest bók, þá ertu ekki í símanum á meðan, þannig að þetta eitthvað sem fólk þarf að sko hugsa sem ekki náttúrulega bara, auðvitað þetta bara frábær list og allt svoleiðis, en það má líka hugsa þetta sem sko bara hreinlega heilsufars mál. Fólk fer í líkamsrækt að gera hitt og þetta, en það bara að lesa bók í raun og veru andlega heilsa, þú ert að huga að andlegri heilsu þegar þú lest bók eða ferð á tónleika. Ég stundum sko hátt í 500 kilometra á stað við vatn þar sem að ég get tekið símann minn úr sambandi og einmitt les bók eða reyna að skrifa bók eða eitthvað svoleiðis og það yfirleitt svona á 3. nótt sem að maður fer að sofa miklu betur. Já, tekið eftir því. Og þá ertu bara ekkert með símann í gangi. Nei, maður kannski kveikir á honum einu sinni á sólarhring til að athuga hvort það eitthvað brýn skilaboð. Já. En við ég sé nú ekki öll, en ansi mörg okkar eru svona í einhverjum við erum svona að flýja þessar aðstæður, við erum að leita okkur athvarfi, er það ekki? Jú. En svo ekki bara svo einfalt að slökkva á símanum sko vegna þess að þá samfélagið, það fólk í kringum hann sem segir, okkur slökktur bara á símanum það skuldadagar. Hvers konar eigingirni þetta að þú slekkur bara á símanum? Það getur komið að skuldadögum. En það mjög gaman að spjalla við þig þessi mál. Þórhallur Magnússon, heimspekingur og rannsóknarprófessor við hugvísindasvið HÍ. Við förum að segja þetta gott, spennandi ráðstefna á morgun hjá Reykjavíkur Akademíunni. Þetta mjög skemmtilegt held ég. Er það ekki? Þetta klukkan 4 á morgun, já. Opið almenningi. Já. Og Reykjavíkur Akademíunni flutt niður í hvað? Miðbæ? Já, hún hvað það Austurstræti eða Hafnarstræti? Hafnarstræti fyrir. Já. En rétt skilja við þig með einu samkvæmisleik. Ef heimurinn eyðist, verður það út af gervigreindinni? Já, það sko þú myndir kannski vilja fá meira en 30 sekundur. Já, það náttúrulega pólitíkin sko og hún gervigreindin hefur á vissu leyti náttúrulega orsakað það, en ég myndi held að það væri meira menntunarleysi og listleysi. Við þurfum að huga að menntun og listum. Já. Og manneskjulega listir og hugvísindi. Við erum menn og manneskjur og við þurfum að hugsa það og ég held að þegar menntun fyrir dvalar eða lækkar í menntunarstig þá svona viss ógn sem fer inn í pólitíkina og já, heimurinn gæti eyðist. Já. En ég held að það sé ekki gervigreindin að kenna sko, það er okkur sjálfum að kenna. Einmitt. Uppbyggileg lokaorð, þau kveikja von í mínum brjósti, en brýna okkur svona samfélagi jafnframt til þess að huga aftur að hugsuninni. Takk fyrir, skella. Takk fyrir, gaman að tala við. Við höfum ekki sagt okkar síðasta orð við Rauðaborðið í kvöld, ekki fara langt, kæru hlustendur og áhorfendur, aðeins meira efni hér handa við hornið. Jæja krakkar,
Þetta síðasti dagurinn minn. Ég ætlaði nú aldrei að fara að vinna sem leiðbeinandi. Ég hef náttúrulega aldrei lært þetta, að kenna. Ég lærði nefnilega hagfræði. Hæ krakkar, ég nýju kennarinn ykkar. Ég búið með 5 ára kennaranám og ég hlakka til að vera með ykkur þangað til þið útskrifist. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands.